Ibe tingchua i lungtapenme ne namai kepaîkeu zie 30 dammai gu Marasam News kedeirei nsa zieme kune salia gai ra de lei. Rajya Sabha gu MP, Member of Parliament Leishemba Sanajaoba ne danai kepaîkeu zie 28 tak mai ge peichi gai ze India kedei lungzeu ne tew ze lungbe kedei kat chang lu ra kahame ki du herenggi ze pa keringting peipat kaibe pui freedom fighter Rani Gaidinliu du lungkeube bam Nungkau nune Lungkau kelo ge Model Village hangge teleupat kai gu lei ze sa lei. Aize Member of Parliament MP Leishemba Sanajaoba ne lesikuak kahachibe pe zi ne Keisamthong in the heart of Imphal, lesirabe peu Star Kamai ne Meiteilon, Kimko, Kabuin Rongko nai English ne rapat kaibe lesi nteumena dai peipat kaibe tariam Keisamthong Kabui Khul ge sa ze, chuna rehei ge anui nteumena ne India kedei lungzeu ne tewbe lung ze kedei kat chang lu ra kahame ki du herenggi ze penui ringting nzamak ze peipat kaime ramme freedom fighter du hengeu tew rabe pehî de lei ze sa lei. Manipur Chief Minister N Biren Singh nai Manipur Hill Area Committee, HAC gu Chairman Dinganglung Gangmai Dipu ne zinai kepaîkeu zie 29 hemamai ge luriak 91 haipau zu lenang ku ze hereu li ze chai dibe pana kahi chang kedaibe tingmik ge freedom fighter haipau Jadonang du ningtau gabe dam tew ze hengeu tewbe nai kuru gaibe tatew tew gai de lei. Dipu Gangmai ne sa ze haipau Jadonang ze tingkum 1905 kum kelo poine Puiluan, Kambiron, Tamenglong District gene lungkeu gai gu lei zai haipau Jadonang ze Naga hezatme hang ziegene kahame ki du herenggi ze hereu li ze chai gaibe peu de lei nai Naga kedei ge kahame ki ne heram hedui gu mpu lube kahame ki hangge mpu pei mak ra No Tax Campaign pawang gaipeu de lei ze sa lei. India dei ngum ze timchakme bau gu saibe defence official ne zinai kepaîkeu zie 29 hemamai ge sa ze Assam, Sonitpur District, Brahmaputra nggeuki ge herung kedet khupkeu ze army personnel, Indian sokri gu sipai mina hangkat peulak ze la lei ze sa lei. Defence official ne sa ze danai kepaîkeu zie 28 tak mai tinggi ge Indian sokri gu sipaime mina hangchum Brahmaputra nggeuki ge herung kakerei ze bambe hi ge lukat ne herung kedet khupkeu ze sipaime mina hangna â nggeuki kungme hezai zakpat ngam lu lei kane mina hangkat Brahmaputra nggeukime nim gai ze peulak la lei ze sa lei. Marasam pau gaime ne sa ze army personnel sipai mina hangkat hedui ge nim gai dipeu ze Anil Kumar lei pa ze Garage Corps ge clerk rausui tâtewme lei zai chunage India kedei ge milungweibe deu ge timchak ze rezie tewme bau gu sipaidung National Disaster Response Force, NDRF team ne Brahmaputra nggeuki ge nim gai dibe sipaipeu du peu ze la lei ze sa lei. Health and Family Welfare Minister Doctor Sapam Ranjan Singh ne sa ze Churachandpur Medical College gu first academic season reheu gu lam ge lesiname du mâchi ra kaketeibe railangbe kaketeibe ki tatchu rabe ze wangrabe hebaikeu tingkum 2022 gene lesiki tatchu gu lei ze sa lei. Medical Council of India, India dei ge reheuki nai reheu gu lam ge timchak ze rezie tewme bau ne Churachandpur Medical College ge MBBS seat 100 teilungchu ra pheu gaibe luigum ze first academic season reheu gu lam ge lesiname ne mâchi ra kaketeineme hangge MBBS seat 100 bam gu lei ze sa lei. Churachandpur Medical College ze Manipur Hill District ge railangbe tew ze Medical College kuri de lei ze Doctor Sapam Ranjan Singh ne sa lei. Doctor Sapam Ranjan Singh ne aipau Medical College kakadabe nai kakeringbe pie kamibe tatew tat kaibe hi ge sa ze chuna â Churachandpur Medical College heki kachibe lepat kai ra kadaku ze la de lei ze sa lei. Zai Churachandpur Medical College gu faculty members lesiki peset hube ge keteime nai rezie teime nui ze kekatche ngau ze mpau kansambe hi ge Doctor Sapam Ranjan Singh ne reheu tewchime ramme nai lesiki peset hube keteime nai rezie teime du rang gai ze penui ne lung kai ze mâtâtew gai dezai â aipau Medical College rekha gaibe tewwangchang gu lei ze sa lei. National Human Rights Commission, India dei ge ziemmena gu kanzeibe tei'nsap ze rezie pei gaibe bau ne Assam, Sivasagar District gu Superintendent of Police, police saibe dilangpeu du rang gai ze Nagaland rahangpeu police gu custody gene sai dibe deu pelam pelane ranglia gaibe action taken report penui taige teni kak medai lungge teilia gai lau ze rang gai de lei. Haimena ne chi gai ra yi lei, anui Naga hezat rahangpeu be zi ne E Henville Phom peram zi ne Anaki C Village, Mokokchung District peu du kepaîkeu zie 16 dam mai ge Geleke Assam ge tebeitewtatbe hi ge Assam Police ne E Henville Phom du tewtat lube chang kepaîkeu hezie 21 ntak mai ge Assam, Sivasagar District kangge bambe Geleki Police Station gene anui Naga hezat rahangpeu pe zi ne E Henwilphom police gu kebangki custody lung gene police ramme ne deisabe ziegene chai di de lei. Suang area chuna tew ze 6 Tening Assembly Constituency kangge bambe keloa ramme ge hepuak tingting ruikeube ziegene ’mpuiki ge hemei meikeu ze meinamdibe ram ziegene ’nzauna nai Lalong lungria ge lung ze bamme keloa ge hekeu zie 34 geri ’mpuiki siadibe ziegene lung hereu ze penui duangga ze bam de lei ze sa lei. Chi luigum ze zinai kepaîkeu hezie 29 hema mai ge ’Nzauna Village Council nai Lalong Village Council ne hesui ’nzua gai ze Lalong tu ’nggam keloa kakge geri ’mpuiki ge hemei meikeu gene geri ’mpuiki meinamdibe ramme nai penui keloa hangge keringbe peria lifeline tew ze bam ’mpuiki ’ntuk temi gai rai ra hangge tingnai mipui kechum penui ta zie peipat ze ’mpuiki teleu chu ra ’nteumena ne pheu gai ze zinai ge mâ tâtewchu gai de lei ze sa lei. Etia yate kam kura tu Tening area te Ngam to Lalong aro Nzauna rasta pani, itu sal pani gira pra sob bon hoise, landslide hoine 3 moina 4 moina hoise, hoilebi etia tak clear kurwa nai. Bosti manu khan upai nathaki ne choto gari tu park kuribole etia kam kuri ase. 3 din 4 din hoilebi choto gari tu park kuribole bosti manu khan sapha kuribo koine kuria kura ase. Mota khan, sob mota khan ahine kam suru ase. Aigene namai gu Marasam News kaluai gai de lei, pi gai zangking gai ni me lei ndu tua de lei.